Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala. Mana sambungannya? Wa syartuhu fi ghairiha ay ya'lama dzalika qablaha bitawaturi aw syahadati adlaini aslama. Wa syartuhu, dan bermula syaratnya, boleh laki-laki muslim menikahi perempuan kitabiah, ya kah? Fi ghairiha, fi ghairil muslim. Syaratnya ay ya'lama dzalika, dia sudah mengetahui qablaha, qablan nikah. Sudah tahu sebelum nikah ini orang kada Islam, tapi kitabiah. Kitabiahnya bitawaturi, dengan tawatur. Tawatur tu berintit banar, sambung menyambung, si A betakun ini, oh ini bujur kitabiah, ini bukan, ini asli kitabiah. Au syahadati adlaini aslama, atau dengan kesaksian dua orang yang adil yang sudah baislam. Datang dua orang, orang kitabiah banar, besaksi, kami sudah baislam, kami besaksi nah, menaik saksi bahwa perempuan yang bernama Zuhrah itu dia asli seorang kitabiah. Dia penganut kitabiah. Ini syaratnya. Apabila ada nang kaya itu, maka bolehlah seorang muslim menikahi kitabiah. Nah, tinggal kita melihat banar, melihat nang di daerah kita ni bujurkah kitabiah kada kah? Kita buka dulu, Ban, wawasan kita lah. Di Indonesia ni ada Yahudi, Ban? Hah. Din. Ada Yahudi lah, Din? Din. Bila kada tahu, mendangar barang. Adalah mendangar suah bahwa di Indonesia ini ada orang Yahudi. Rin, ada suah dangar lah bahwa di Indonesia ini ada Yahudi? Adalah, ada suah lah. Kada tahu. Jik, suah dangar, Jik, Indonesia ini ada Yahudi? Yakin kam di Indonesia ini ada lah Yahudi? Ya kada tahu, kada kawa yakin, ya kada tahu. Ada sekalinya mana Yahudi ada. Mulai zaman bahari ada, cuman sedikit ja ada Yahudi. Nah, kemudian di Indonesia sudah jelas banyak Nasrani. Nah, ketika Yahudi dan Nasrani ini benar berpegang dengan Taurat dan Injil, maka mereka disebut dalam Quran kitabiah. Kitabiah. Adalah kita di Indonesia ni, Ban, nang kitabiah? Kadada jar. Nah, bila kadada, Nasrani nah ada, ini masuk kitabiah lah? Wallahu alam. Harus tawatur. Harus mutawatir, si A, si A, ini dasar kitabiah. Ini ada kesaksiannya, ini kitabiah. Nah, kalau benar Nasrani nang ada ini benar sebagai kitabiah, maka seorang muslim boleh kawin dengan kitabiah. Kada Islam kada, tapi kitabiah boleh. Tapi ada pembuktian, pembuktian bahwa bini-bini ini benar pengikut Injil, benar pengikut Taurat. Napa yu cirinya, Ban? Ciri kitabiah asli, Yahudi ini asli, atau kitabiah itu cirinya apa? Cirinya kada ngalih banar. Mereka itu maakui kada dengan keberadaan Rasulullah, itu aja. Baiman tu lain pulang, benar. Paham lah? Baiman tu lain pulang, Din ai. Mereka mengakui kada dengan adanya Nabi Muhammad. Karena ketika orang bujur percaya dengan Taurat, Taurat sudah menceritakan tentang akan datangnya seseorang nabi akhir zaman. Nang nabi akhir zaman itu adalah penutup para nabi dan rasul, tidak lain adalah Muhammad. Ketika orang ahli Taurat mengerti ini, mengerti tentang Nabi Muhammad, apa yang ada di dalam Taurat, dan melihat, dia akan beriman. Contohnya adalah Ka'bul Ahbar. Ada sahabat Nabi, benar, ngarannya Ka'bun Al-Ahbar. Bekas seorang ahli Taurat yang disebut ahbar, pendeta. Baiman lawan Rasulullah karena cucuk keterangannya itu, nah, cucuk lawan nang ada di dalam Taurat. Oh, ini urangnya nah, ini urangnya nah. Lalu Ka'bun Ahbar ini baislam. Gitu nah itu. Nah, sehingga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika berhadapan dengan orang-orang Yahudi membawa dalil Taurat, sidin kada ngalih kiau Ka'ab. Karena Ka'ab ahli Taurat. Tuh. Ada ahli Injil. Ahli Injil. Siapa? Suraqah bin Naufal. Paman mamarina oleh Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Itu ahli benar, ahli Injil. Ahli Injil. Bah, perhatiakan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sidin berkhalwat di Gua Hira selama 40 hari. Setelah 40 hari, hasil, kan bahasa ada hasil khalwat, Din ai. Hasil khalwatnya turun Jibril. Batamuan lawan Jibril. Muhammad, iqra. Ujar Rasulullah, ada dua riwayat banar dalam kitab Jawaban Nabi, "Ma ana biqari'in." Ujar Rasulullah, aku kada bisa membaca. Riwayat lain, "Ma aqra'u," apa nang kubaca? Apa nang kubaca? Fadammahu Jibril alaihi salam. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipeluk oleh Jibril. Setelah dipeluk, "Ya Muhammad, iqra." Muhammad, baca. Baca. Rasulullah menjawab, "Ma ana biqari'in." Aku kada bisa baca. Fadammahu Jibrilu alaihi salam. Peluk lagi oleh Jibril. "Ya Muhammad, iqra." Sampai tiga kali peluk banar, lalu Jibril menyampaikan, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Sampai seterusnya dibacalah oleh Nabi, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Nah, itulah ayat pertama. Tapi Nabi banar dipeluk oleh Jibril. Menggigil. Gigil. Gigil. Bulik banar ke rumah. Bulik. sidin. Sampai ke rumah, "Ya Khadijah, zammiluni, zammiluni." Khadijah, cakanya kita tuh sambat ngaran, cakanya bini, "Yang, selimutiakan pang aku, aku menggigil lah." Gigil, selimuti oleh Khadijah. Mati. Sambil batakun, napa tadi kejadian? Dikisahkan oleh Rasulullah. Napa yu? Nabi kada tahu. Bingung jua kejadian apa ini. Lalu banar beberapa hari atau sehari pokoknya berikutnya dibawalah oleh Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra ke rumah mamarina sidin. Dah, kita ke rumah paman ja. Paman siapa? Paman Suraqah bin Naufal. Tulak banar. Tulak. Bahasa kita tuh masuk, napa deh, Dijah, ni nah, anak kemanakan pian ni nah, kaya ini, menggigil nah. Nih. Kisahakan pang apa kejadiannya. Kisah banar. Lah, kena. Tahu sudah, karena ada keterangan di Injil. Oh, itu kah. Ini Muhammad ai, Khadijah ai, hazan namus. Ini ngarannya namus. Nang orang nang memeluk Muhammad tu namus ngarannya. Napa namus? Jibril, bahasa kita tu Jibril. Ni Muhammad ni, ni orangnya Khadijah nang dipadahakan dalam Taurat. Nah, begini, begini, begini. Nah, ini orangnya laki ikam. Ini seorang nabi. Nah, saat itu Khadijah banar tahu bahwa Rasulullah, Rasulullah sendiri tahu bahwa Rasulullah diangkat menjadi seorang rasul, seorang nabi. Dah ai. Lawas kena banar hanyar itu tagana ikam, makanya beberapa sampai satahunan ada Jibril kada turun lagi. Nah, di situ ada permasalahan kena. Permasalahan bahasan. Nah, kita kada melihat nitu. Ni masalahnya nang kita lihat adalah Suraqah bin Naufal ini ahli Injil. Sidin tahu. Oh, ini nah nang dalam kitab ini. Hazan namus, itu Muhammad ai Jibril. Ikamlah orang nang diisyaratakan dalam Injil ini, asli kitabiah. Paham lah? Nah, berarti ciri orang kitabiah itu dia tahu, percaya dengan Nabi Muhammad. Tinggal mengikrarkankah kadakah, itu aja. Bila inya mengikrarakan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," Islam. Karena Islam itu iz'anun bil qalbi wa iqrarun bil lisani wa amalun bil arkan. Hati percaya, oh, tahu dah ini Muhammad, tapi kadada maikrarakan, kada Islam ngarannya. Apa? Tapi inya tahu, percaya ini Muhammad. Nah, sedangkan Islam itu iqrarun bil lisan, ikrarakan dulu, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Paham? Abu Talib banar paman Nabi, sidin tahu bahwa Rasulullah itu asli seorang nabi dan rasul, tapi sidin suah lah maikrar. Nah, itu nang jadi masalah. Aiqantu bi anna dina Muhammadin khairal baraya, laula malamatan nasi la amantu bih. Aku percaya, tahu agama nang dibawa Muhammad ini benar. Cuma aku ini takutan, takutan dicela orang aja. Berarti kada ikrar. Nah, dalam rukun Islam kada kawa ini. Orang ini kada kawa dikatakan muslim. Itu ciri kitabiah, kada ngalih-ngalih. Ciri kitabiah, inya tahu, percaya lawan Nabi Muhammad, tapi belum mengikrarkan. Kalau Nasrani dan Yahudinya ingkar dengan Nabi Muhammad, kada ada jarnya Muhammad tuh. Dalam Injil tuh kada ada, dalam Taurat kada ada. Nah, ini kada asli kitabiah, kada ngalih-ngalih. Ini kada asli kitabiah. Kenapa? Karena mengingkari. Gampang ban. Orang Yahudi, Nasrani itu seberataan beriman, nya beriman aja lawan Nabi, nya percaya di Taurat tuh ada Jibril, ada kisah Jibril, ada Nabi Ibrahim, ada nabi-nabi itu lengkap aja. Di Taurat kisah Nabi lengkap aja, di Injil lengkap. Bahkan kalah kita banar, kalah kita nih, kalah. Orang-orang Nasrani kadang banyak mereka maambil, maulah ngaran dirinya maambil di Taurat. Siapa ngaran? Abraham, Ibrahim. Siapa bangaran? David Beckham, pemain bola Liga Inggris. Ya lah. Ya, aku tahu juga lah. David itu Daud. Siapa ngarannya? Yohanes. Yohanes itu benar bahasa Arabnya Yohana, sepupunya Nabi Isa. Nah, siapa ngarannya? Yusuf. Yusuf. Siapa ngarannya? Musis. Musa. Kan kita bener ya kada mengerti. Siapa ngarannya? Apa? Apa, Ban? Pemain Barcelona, Jik, siapa, Jik? Daniel. Hah? Jik, ada Daniel, Jik. Jik, ada Daniel apa? Hah? Oh, Daniel Alves. Ngaran Nabi itu nih Daniel. Cuma bahasa Inggrisnya Daniel. Pada asalnya Daniel. Tuh. Aku dulu benar bari orang ngaran Daniel, ujar Kristen ujar, kada ngerti, kada tahu. Nang membahas tuan guru jua, wah, kada ngerti. Kada kawa inya kada ngerti. Nya tahunya Daniel itu orang kada Islam, padahal itu asalnya Daniel, Nabi Daniel. Apalagi, Ban, banyak inya bangaran raja pemain bola tuh, kita kalau David, Daniel. Nah, cuma inya kadada banar Ahmad, Muhammad tuh kadada. Nang lain-lain tuh inya bangaran kan, malah ngaran malaikat adanya. Mikael Gorbachev. Mikael banar ngarannya. Berarti mereka ini kada kawa disebut kitabiah karena kada percaya dengan Rasulullah. Sedangkan Injil dan Taurat itu membicarakan tentang adanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Habis. Wal muradu bi awwalil abai awwalu jaddin. Arafta qabilataha bihi wa amkana intisabuha ilaihi walau min qibalil ummi. Ila akhirih, wallahu a'lam bissawab. Enggak situ.